Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon sa tuya gabos. Especialmente kay Gian Matthew Balyaran na blooming na naman. Uy, si Atis yon. Good afternoon, tabi isa sa imo. The ever reliable Atis yon sa Traffic Division, the best ini. Good afternoon everybody. Martes gunyan kami po minarespetar giraray sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia kasabay ang paglaom na yaw na kita gabos sa marhay na kamugtakan. Igwa na nin resulta sumaghapon niya tong pagpagal, pagtrabaho, paghinguha, pagdiskarte, pagsakripisyo sa paagikan padagos niya tong panarig asin pakimaherak sa mahal na Diyos. Ipadagos niya ito ang pagpasalamat asin ang pagpangadji. And siyempre kami po mina-imbitar na mag-iriba-iba na kita sagkod man alas 5 hapon sa programa ng Bicol Target. Mentras tantong nag-mimerienda siguro kamo dyan o naghanda na kan pamanggihan, sabayan lamang nindo kami sa paagikan pagbutua kan informasyon dyan sa luwas. Katuwang ta si Chief Jimmy, ang sa kuyang kompadre. Siyempre pading Alar Mario, si kumpadreng Jomar may pinag-aasikaso sa Metro Manila on official leave. Sa luwas kasabay pa dyan si Joshua asin si Karen. Sa Manibela, Henry Mata. Sa control technical, the big man himself, Ramir Tanay, ang samuyang Chief Tech. Uyugun mo ang Chief Tech Ramir. Sabi ni Kagawad Bong Logronyo kang Boys and Paints, siyat ngaya papaping. Oy talaga naman berding unyan kan unika esposa ni Kagawad Bong Logronyo kan Boys and Paints, si Madam Judith Logronyo. Yan. Pwede man gayud Kagawad Bong maski sudit na sanang tada baga na matitimo-timo. Isyaron mo tabi lamang kung mapopwede ta. Dai pa ako nakakatumada takasuhapon so ultimo kong indiksyon sa anti-rabies. Iugon mo an. Makonsumo paning anom na diyas bago kita makasurusyat. Ano lamang ang pwede dyan na matimo-timo Kagawad Bong? Darha lamang digdisa mo ni Chief Tech Ramir. Siyempre sa newsroom, Angel Mostaza and Gian Matthew Balyaran, mantang si Ribot-Sibot, Sinda Mary Joy Jarezco, si Madam Sia Leron, pati naman po si Jasmine Baloloy sa preparasyon kan Earth Forum, sarong mayor na event na ipinag-aatang po kan DCGB in koneksyon kan samuyang pagsilibrar na naman kan kompleanyo ika-66 na anibersaryo na kan DCGB. Sarabay-sabay sila dyan sa panginot ang news director o kaya sa panginot sa newsroom ni News Director Mardela. Nakamonitor po yan. With Jimos Barrios. Sarabay-sabay pati sinda sa social media platform. And syempre last but not the least, Jerome Nico Martinez sa IT. Sa broadcast kan DCGB online, worldwide, netwide. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, ang huling lalaking pugi, si Pio Fernandez.
Uno na barang tabi kagawad bong an pinagsisibot-sibutan ha kan Boys and Paints. Berde bagangon niya ni Madam Judith ha. Sige. Diretso kita kan bungkara sesyon ngunyan panglalawigan panglungsod asin mga bayan na igonin schedule ngunyan na Martes isihunta daw tibad igo dining mayor na developments sa sangguniang panlalawigan. Kumpadreng Al, Diyos maray na hapon tabi. Yes, maray na hapon, tabi, pade, naging malamoy, an buot kan mga board members ngonya na hapon Oh, sa konfirmasyon kan bagong full-pledged na, magiging full-pledged na peso manager. oh. Provincial Employment Services Office Department Mhm. sa persona ni Mr. Eli B. Salting. Ah. Eli Salting. Oho. So, sanit siya na bagay ng lalaki na May arong. may guson. May Yan. guson. May guson ini sa Kasubago. Pinahampang siya digdi sa sesyon regular kasangguniang palatigan sa request ni Gobernador Attorney Rex Lagman through Board Member Attorney Sheena Onrobia de la Cruz asin presentar ining si Mr. Eli Salting and pinataram siya kan sa iyang background man Mhm. digdi sa posisyon na ini. Haloy naman sa serbisyo, sobra 20 taon na sabi ni Mr. Salting, nagi naman siyang Senior Cooperative Development Officer. Yan. Way back 1994, nagi siyang Agriculture Technician. Mhm. Digdi sa probinsya, nagi naman siyang miyembro kan Livelihood and Cooperative Team. And 2022, naging OIC naman siya kan APSEMDO. Yan. Dangan naging nanganing kan 1999, nag-work na talaga siya related sa mga programa kan kooperatiba sa probinsya. College graduate ini sa Bukap dyan sa Bicol University College of Agriculture and Fisheries kan panahon asin civil service eligible man siya. Duwa nga ni ang kapot niyang civil service eligibility, non-prop and professional. Mhm. And nagi siyang acting peso manager na Yan. kan December 2022 sagod sa kunyan kaya kan nagampang ini sa mga miyembros kan sangguniang panlawigan dahil nakidakol na mga kaputan although na iba mas iba pero sa sumada naging na madali bako araw kan enot na gulping mga question kan mga nagka-enot bagang pick point. Mm-mm. Pero ngunyan unanimously approved kan presentar ini ni Board Member Ron Robia ang resolution concurring Mr. Eli Salting as full-pledged na peso manager kan Albay. Congratulations kay Sir Eli. Yes. Ara mo kumpadring Al, kahaloy tanay dyan na nahiling na, sige sanaan na trabaho man ang gaday sa ng kurukalo. Very simple. humble. Very humble. Very humble. Panahon ni Manay ni Lili. Nicoleta kay ito. Oo, yan. O alalay siya na baga ni Manay Manay Lili kay Lili. ito. Oho. Naging award din nga ni baga ito sa peso. Oho. Ayan ang challenge man ngunyan ka mga board members na sana may balik ito Mm-mm. na maging award ni Giraray ang peso sa posisyon ng ngunyan ni Mr. Eli Salting as peso manager. Ikaw, mahihiling mo baga pati andyan kumpadring Al, ka very unassuming
Very humble. Yes. Kunyan sana. Simple. May arong bagay. Iba kung may arong ini sa pando. Correct, Ano? napansin ko Gari may arong yan. So, sadit siya ng lalaki. Sadit siya na. Ka-very Oo. unassuming. Ngunyan, talagang he deserved to be there sa Yes. post na iyan. Oh, Oo. di congratulations sa iyang Kaya- appointment. Full pledge na Yes, siya. yes. Aba Oo. naman si Sir Eli. Tapos pag mauli, naglalakaw, naghalat ng jeep. Naghalat ng Ayo. jeep. Oo. Simple. Ano talaga ka ng dapat na Oo. servidor. Oh. Ngayon lang, so ultimamente, kan big para harapot na siya, ultimo nga winapot naman si board member Dante Arandia. Ano na naman da kan lalaking an? Napot niya kung Oh. sign ang blowout. Langya talaga. Do pero ning amigo tangin eh. Then kaya kita. Joke naman sana. No, mero ning kamigo tangin ning si kinatawan Dante. So, anyway, sabi, pade, yan ang saro sa mga highlights niya na hapon. Digdi sa sesyon regular. Sige. Kansan ko niyang palawigan na ang pigpipistahan ko niyan digdi. Oh, Si board member Isiam Ismail. wag yung sinasabi ko sa iyo. Igwa yan Nagulo ning ng fans. unifying go paano siya ning kunyan eh. Unifying character trait. Grabe ang fans ni board member Isiam Ismail. Kumusta pala sa mga kuan dyan? Bayaan tamo na si Isiam. Kumusta sa mga vice dyan? Ang nagtirinuhan pa. Bago nagpapyaw na ng gikarantyawan. Oh, ano na? Basta, Oh. suportado ngayon ng resolusyon ay kan 4 vices. Ba't bagayan, vice? Vice Bungaw, Vice Vixiga, Aha. Vice Palmiano, Aha. Vice Ribaya. O so duwang naunang bitan mong ultimo nagpasikrapan naman. Nagpasikrapan na, pero dahil ko pa nailing nag-run eh. Dahil naman nagliad-liad. At magayon ang forma ko niya ni Aha. Vice Ribaya. Ba talaga naman. Magayon na attire. Matindi ang get up. Matindi man ang mga pangbarong ni Vice Palmiano. Dahil man mapalaog si Vice. Lalo na si Vice Siga. Oy, saro man Magayon yan. na ng forma kan barong. Oo. Si Vice Glinda. Aha. Pirmi man ining magayon. Oh, nyan. Aha. Nya so amigo tang saro so nga ran Dante lalaking ano man porma na naman niya. Pasimple siya na ito. Maski siya nung bagang guyo doon, bye. Albay. Sige, sige. Okay, yan namin pa rin. Mga update kayo sa ngunit ang panlawigan. Alar Mario, thank you. Thank you so much, kumpadre Al. Congratulations kay Sir Eli Salting. Ako, I for one, will, sabi na nga ni, kuwan ako dyan, bow down sa pinaka very unassuming, very humble enough na empleyado dyan sa Kapitolyo, si Sir Eli Salting. Siya nangunyan ng kunyan. Peso kan albay. Full pledge pati. Mahigos day sa nang kasimple ba ya? Kasimple ka. Very unassuming mahigos. Uro alalay sa nang kaito ni Nana Nelly na Nicoleta. Uyugon moan. Ngunyan siya na ang nag-iridar kan trono ni Madam Lily, bakong Nelly. Madam Lily Nicoleta. Yan. Sige. Ilaog ta muna ang report ni Chief Jimmy kuno okay ang linya dapat tabi Chief Tech Ramir tanganing pag time check ta buwelo kita diyan Chief Jimmy kumpadre marhay na hapon. Yes, salamat tabi padi. Maray na hapon sa mga parantabay sa mga dagdag nyatong bareta centralize and pag-interpretar asin pagpaliwanag kan informasyon diyan sa Provincial Election Office sa pamamayon ni Provincial Election Officer Attorney Aurea Bunao. Oho. May kinaraman tabi padi sa nagluwas na mga informasyon na ang mga elected barangay officials, Oho. kapitan, Oho. pwede na mag-show up kung saan sinda upling na politiko. Oho. Oho. Ngunyan, kaulay niya to si election officer digdi sa Banuan kan Ginubatan, Mr. Rodolfo Ramirez. Abo niya,
magpaluwas manungot kay ni, ipinatutlo na lang kita kay Election Officer Aurea Bunao, tabi pa di. Siya iyo daan instruction sa mga election officers na centralize magpaluwas kan informasyon manungod sa di malas ka. Ayos ka, di malas ka. Ano naman? Buwa. Minabit sa ko na, maling ko na ko na yun sa dalilang. Di malas na, baka saksak ko na ko ka na may kutsilyaw. May punyal, may punyal. Oo, nalila niya. Baka si Ramo na din, para barita tapay. Ikap na na sa kamot ko, taminable sa ko. Tapos may punyal. Oo, may seksan. May nagba-distansya mo na ako ta. Basta may daradarang baka po. Hindi ba nag-report, hindi ba rin ka magbisa hindi. Kinapunta na sa kamot ko sa niya kasi Tiwalas talaga. Pero hindi nga kinugsuban. Mata na sa gilid tinampo ako. Dali lang ko yan. Kadakol kang buwan ng unyan. Kinaputan sa kamot mo. Mabless ako. Wala lang so station tugon. Ang mga kapitan ngunyan pade. An official report din eh. Pwede na mag pahiling kung saan ka anpik sa suportaran mong politiko. Gobernador, vice governor, mayor. Dahil kumpara da kan inot na da secluded ini, secret dahil ka pwede kang madimanda. Pero yan dahil na. Igo na dakaan kumpadreng Jimmy, pwede na? Yan, di sa pagkipaguro niya te. Although abon magpaluwas ka niya official na statement. Iyo. Tabakot ayo ang instruction sa senda. So provincial election officer ang dapat magpaluwas ka na informasyon na yan. Sige daw. Ang matatamaan pag-abot sa electioneering bako so ining mga elected official kundi sa mga appointed official. Appointed employee, appointed official, iyan ang pwedeng sa kubon kan electioneering. Kung mapahiling ka ngaya, alimbawa election officer ka, department head ka, nagtatrabaho ka sa gobyerno, na covered na yan kan civil service. Pero ining sa mga elected official databi pa de, okay? Pwede sindang maglantad. Yan ang bagong informasyon na solamente makakapag-clarify ka, makakakonfirmar si election officer, provincial election officer Mariam Aurea Bunao. Yan tabi pa sa to yung mga dagdag na informasyon. Uya na naman, di mo na Jimmy yun. Uya na naman sa papo ha. Ay, gubuko na naman si Pading Jimmy. Nagre-report si Pading Jimmy. Rinanin kang bobo, mabisa. Bata may punyal sa iksan. Buda may darangga po. Ige, sungurop-ngurop kang bobo ha. Mantang nag-report man si Pading Jimmy. Di guminilid ko na si Pading Jimmy. Kan patapos. Uya na naman. Sige apudan takaan si Attorney Maria Aurea Bunao sa tuyang provincial election supervisor kanal bay manungod sa siring na bagay. Mientras tanto, oras Pilipinas, it's 4:32. An oras hatod sa Indocal, Ginebra, San Miguel. Lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Actimed Quality Generics. Ang abot kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat.
Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. At talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa alulod, ha? Umuwi ka ng bata ka at maligo? Maghugas ka ng maigi ha. Galing ka ba sa bukid Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin. Baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsulta tayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Apubado na yan sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa pangmalalauman sa pagserbisyo, programang saludasin pang turismo, programa kantes, daasin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahugudyan, mga senior citizens siya masasarigan, makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda kami nagtatabang, siya ang leader na kaibuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Diyan Trinidad,
Tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata ang banwaan kay uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Jan Trinidad, sasabayan kita. Si Jan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Jan Trinidad. Sa selebrasyon kan ika-66 na taon na anibersaryo kan PBNDZGB asin Legazpi Port District Fiesta, maugmanyamo na ihahatod sa inyo ang Earth Forum and Expo Year 3. May temang Integrating Sustainable Practices for a Resilient Future, Bridging Agriculture, Environment, Health, and Tourism. Sa Earth Forum and Expo Year 3, masentro ang orolay sa Earth na ang gustong sabihon E. Environment, A. Agriculture, R. Resiliency, T. Tourism, as in H. Health. Inigigibuhon sa Ayala Malls Legazpi poon Oktubre 17 hanggang Oktubre 20, 2024. Oktubre 17, alas 10 aga, opening program. Ang keynote speaker, si Senador Cynthia Villar, Chair Senate Committee on Agriculture and Food, Environment, Natural Resources, and Climate Change. Pag-alauna imagining hapon, Forum 1, ang tema, Sustainable Agriculture and Climate Change. Didiskutiron ang digital farming and AI technology, climate smart technologies, the Go Green Albay Program, orientation on Agri-Fishery Council as in Farmers Cooperative Orientation. Oktubre 18, alas 10 aga, Forum 2, may tema na Health Promotion for a Sustainable Future. Hihimay-himayon ang mga minasunod na mga topics manungod sa environmental health, breast cancer awareness as in HIV or AIDS prevention. Pagkahapon, alauna imedya, Forum 3, ang tema, Sustainable and Innovative Practices in Fisheries and Aquaculture. Ihahatod sa Indo, kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR. Oktubre 19, alas 10 aga, Forum 4, may tema na Innovative and Engaged Tourism Towards the Protection of Our Common Home. Pagkahapon, alauna imedya, Forum 5, ang tema, Here Comes the Sun, Challenges and Opportunities in Solar Energy. Ang topic iyon mga minasunod, How do we harness solar energy potential residential, commercial, and powering our province? Presentation on the latest trends and developments in solar energy technology as in financing solar energy projects. Oktubre 20, aldaw na Domingo, alauna ning hapon, handog pasasalamat kan DZGB sa ika-66 na anibersaryo. Ang kaugmahan, pupunanin maugmang programa para sa mga seniors asin para sa gabos ng mga taga-suporta kan DZGB. Asin ang healing session with Father Momoy Burumayo. Ang DZGB Earth Forum and Expo Year 3. Hatod sa Indo kan mga binasunod na sponsors. Provincial Government of Albay, headed by Governor Edsel Rex Lagman. Department of Agriculture Regional Office No. 5, headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, headed by Director Ariel Pio Quinto. Department of Health Center for Health Development Bicol, headed by Regional Director Dr. Rodolfo Antonio Albornoz. City Government of Legazpi, headed by Acting Mayor Bobby Cristobal. Congressman Fernando Didi Cabredo, 3rd District of Albay. Good Found Cement Factory, Palanog, Camalig, Albay. Philippine Movement for Climate Justice. Juliana's Catering. City Councilor Luis Gutierrez. Bicol Food Delights and Catering Services. Barriada, Legazpi City. Ayala Malls, Legazpi. Sharmila Printing Press. Concourse Convention Center. LCC Food Garden and Catering Services. Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated. On Style Tarpaulin and Sublimation Printing. AVP Catering Services. Imelda Roses Avenue, Legazpi City. And Converge. Maghirilingan kita gabos sa Oktubre 17 hanggang 20 sa Ayala Malls, Legazpi. Earth Forum and Expo Year 3, live sa DZGB as in Facebook page, DZGB Live App as in YouTube channel, DZGB. Always number one, always at your service. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Sige, thank you so much sa Chief Tech Ramir. Igo na lang kita nin 18 minutos bago mag-abot ang alas 5 nin hapon. Yan, so may kinagigibo pa dyan. Pag hidali na, madali na matatapos na naman ang aldaw. Maprepara naman yung kan pamanggihan. Igo pa kitang istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Joshua Bino.
Joshua, marhay na hapon. Go ahead na. Yes, maray na hapon, Sir Pio, maray na hapon sa mga paraan tabay. Wara nin sesyon ngo na hapon sa Daraga Albay. Ta dai nakatipo nin quorum. Mientras tanto, Sir Pio, may sigurado na 500,000 pesos na maiuli ang mga taga-Daraga Albay. Hali duman sa probinsya kan Sorsogon. Matapos ang panggana kan munisipyo kan Daraga, sa minatapos pasanangon niya na hapon na Kasanggayahan Regional Festival of Festivals. Hali sa 11 na mga contingents, ginana ka na Daraga Albay, representing ining Tagsawa Festival, ang pwestong second runner-up kung kaya sureball na ang 500,000 pesos. Bit-bit daraan sa indang talento sa pagbayle asin talento sa pagtugtog nin musika. Maswerte man na nanggana ang mga taga Daraga Albay. Apuera duman sa 500,000 na premyo as second runner-up. Nakatalaan naman maghampang ang Kagsawa Festival kan Daraga Albay. Sa paniba ko naman na kompetisyon sa aga, iyo man girara ining Kasanggayahan, national level na Festival of Festivals kung saan ang pwedeng ganahon duman, iyo ang nasa 3 million pesos. Kung matatandaan, Sir Pio, ang inot ng entrevista kay Mayor Junji Hausian, iyo ini ang saro sa iyang mga prioridad na mga programa, mantang siya nagtutukaw na alkalde kan munisipyo, iyo ang turismo. Maipamidbid ang munisipyo kan Daraga Albay sa laog asin luwas kan probinsya kan Albay. Kaya sa nakaagi ngayang administrasyon, iyo inisunagin na programa na yuman ang ipagpapadagos niya ni Hausian pag-intra sa mga siring kaining klase ning kompetisyon. Halimbawa ining sa Kasanggayahan Festival sa Sorsogon. Dahil ang nagutubod man siya na sa paagi kay ni namimidbid ang Daraga Albay. Asin napapahiling kan Daraga ang kultura kan munisipyo sa paagi kan talento sa pagbayle, pagtugtog nin musika. Kung kaya apuera kay ni Sir Pio, susug sa narot na paagi niya siya, lauman pa ang pag-intra, mag-opresensya kan Daraga sa manlain-lain pang mga siring kay ning kompetisyon. Di sa aga man giraray dyan sa Sorsogon gibuhon so national competition akan Festival of Festivals over? Sa agaman giraray Sir Pio, mas matitindi ng makakalaban kay ni tahali na sa manlain-lain pang rehiyon digdi sa Pilipinas. Ano-an ko niyan, kung igwa ka ng ideya, kung bago ang sa indang ipipresentar o so dati over? Day kitang ideya Sir Pio, kung ano ang ipipresent na ninda taar niyo sino duman sa Sorsogon at doon sila sa Sorsogon and duman ay ni posibleng magstay in preparation naman para sa aga, pero pirmina na yung pwedeng sa dati third runner up sa regional, kaya pwedeng may mga modification, may mga pagbabago sa saindang presentation. Tabati, dakula ang premium pwedeng ganahon, tumataginting 3 million pesos. Yuta, kung so dati, nahiling na yan kan mga kalaban, kan mga opponents ninda. So tibaan magkaigoning modifikasyones o totalmenteng bago na sistemang ipipresentar ninda. Preparado man yan ang Kagsawa and congratulations sa liderato sa panginot ni Alkalde Junji Hausian. So good luck sa aga. Yes. Okay. Now, igilitan na mo na yan tabi Joshua. Rumdo mo kuno arin anong petsada ito nag-assume as OIC si ining si Mayor Junji over? Full-fledged na siya tabi Sir Pio yan. Nag-assume ini kan office bagapon kan pag-suko ni Mayor Awin sa tigampang na kaso and designation kan DLG August 27. After 30 days, so pwede na siyang maging full-fledged mayor and lampas na tabi Sir Pio. So September 27 natalaan. Kaya full-fledged mayor siya ngunyan. And in full capacity, pwede niyang gibuhon sumandato kan sarong chief executive. Nalikman ko sana. Nailuwas tayo tabi Joshua? Yung tabi, very good, very good. Sir Pio, kan mga naka-adi na kauron taman kayo ni si Mayor Hausian. So, full-pledged ng alkalde. He is now functioning all the prerogatives, powers, and
duties, responsibilities kan nasarong alkalde diyan sa Daraga. Full-fledged na. Pati ang reorganization o pag-reorganize, pag-appoint ng mga persona, pwede niya tabig siya. Pero subay sa pahig niya, wala naman siyang iroon. Iyo. Apwera duman sa mga staff niya sa mayor's office. Iyo. So, September 27 pa lang siya naging full-fledged, ano? Okay. Now, so sa pagka-busy alkalde? Ito, Sir Piso, pagka-busy alkalde, di akong update, pero posibleng iyo naman, 1 week man lang baga sa pagitan. Ni Okay. Mayor Hausian Muda, ni Vice Mayor Bob Magalona. So, designation sa inda kan DLG. So, natatandaan ko, mga 1 week man sana sa pagitan nindang duwa. Di is posible. Full-fledged Vice Mayor naman, si Bob na Bagalona. Digdi man sa Ligaspi, ano supetsada ka ito man sa pag-asumir, ni Garinaod dyan, dahil pagayod masarong bulan. So, ki Bobby na Cristobal, ki Mayor Bobby. At ibang man yan. Sige. Okay. Yan tadi, Sir Tio, ang dagdag istorya, Joshua Bina, BCGB. Thank you so much, Joshua, sa istorya dyan sa luwas. Kasubago mananggad na isihan ta na iyan na ginana second runner-up kan Kagsawa yung entry na duman ng gana sa Kasanggayahan Festival, making them as a qualifier sa national level kan Festival of Festivals. Lumismong si Congressman Joey na Salceda ang nag-congratulate man dyan sa grupo kan Kagsawa Festival Dancers. Yan. Congratulations, tabi. Mayor Jerry. Nalipngan ko sana ito, kunyan, kan nakaaging mga aldaw na full-pledged naman agad si Mayor Jerry. Sa bagay, yaon paano kita naman ka ito sa kunyan? Sa katanduan, sa tagarin nagadan ka ito si Mama, kanakalis na mga kunyan. Aldaw, yan. Sige. Tabi. Yan, good luck diyan sa grupo kan Kagsawa. Sana igunin panibagong sistema kang pagpresentar ta. Kung sudati an ipipresentar, ay nahiling naan kan mga kakontra and kantininda. So, presentasyon ninda niya na hapon diyan sa Kagsawa. O sa Kasanggayahan Festival. Yan. And then, diyan gigibuhon sa national level man kan Festival of Festivals. Manlain-lain na contingents coming from different parts of the entire archipelago ang Pilipinas. Iyogon mo an padingnal ma-representar ang Kagsawa diyan sa nasabi ng kompetisyon. So good luck tabi and pahingalo mo na then pwedeng mag-practice an sa agang-aga o taod-taod gun mo sa aga na tulos baga so barang-banga naman. So matira ang matibay diyan tabi sa kompetisyon. Sige. Di matindian sa Kasanggayahan June pading kunyan. Yaon naman si Sarah Geronimo Buda, si Matteo Gudicelli. Yaon duman si Bamboo. Yaon duman yan mga artistas na naman. Sagkudso milyones bagaan pa premyo sa Miss Kasanggayahan Dinaog pa sa Miss Philippines, Miss Universe. Matibay si Governor Boboy Amor. Yan sa Sorsogon. O di saro pa sa pinag-abangan tangon yan kung itong so petisyon kan mga super transport group na ipigsaangat sa kung isinaangat na and kung ano ang kasimbagan kan gobyerno na dahil sina masingil nin langkaw pamasahe por dahil kaning paglangkaw kang presyo kan petrolyo, crudo, gasolina, gas, dahil sina malangkaw, dahil sina mapetisyon for fair increase. Ang sa indang prayer is tawa na sa naning subsidyo sa mga operators kan gobyerno. Imbis na ang pasakitan so kitang commuters, tawa na sa nang subsidyo so mga operators. Nagmahal baga ni todo. Halos 3 pesos. Poco mas e menos ang increase sa crudo, sa petrolyo, asin iba patabi. Yan. Kerosina, gasolina, crudo, kerosina. Inda ko sa natabi kung undron niya kang gobyerno. Kung undron kang gobyerno, it's good enough. Pero magagastosan ng todo ang gobyerno.
Pero kung day, ma-file gayod ng petition for fare increase, ang papasakit, ang papadusahan, so kunyan, so commuters. Parang bargaining, plea ko niya, concession, sige. Ikukunyan mi, itataya mi so oong kapakanan kan mga kunyan, kan mga commuters. Tapag dai, sinda ang tataritian mi, kung dai mo kami tawan, gobyerno, ning subsidyo, ang papadusahan mi. So commuters, ano ba sulod nganyan kang commuters? So gobyerno, kung dai tawan ning subsidyo, kung dai paundrahan, so kahagadan na subsidyo kan mga operators, matibay man padingnal sa pagkapait ano. Ano ba sulon kan tao sa gobyerno kundi undrahon sa kahagadan kan mga kunyan, kan mga transport groups na taon sila ning subsidyo. Sa bagay kun dai taon ning subsidyo kan gobyerno so mga operators para sa krudo gasolina, dai man outright na masingil sila ning halangkaw. Maagi magirarian sa LTFRB sa proseso. Mag-adala niyan kan LTFRB kung baga man agad. Kaya dahil man pwedeng basulon tulos-tulos yan ang gobyerno. So yan tabi ha. Sa tuyang pinag-abangan kung sana po maunraman kan gobyerno na matawan sinda man agad ning subsidyo ta halangkaw naman ang presyo bagakan sa tuyang petrolyo. Sige. Maray na hapon palang tabi dyan sa tuyang mga paradangog sa regional trial court diyan sa bulwagan ng katarungan sa kunyan sa regional center kay itong mga panahon ang yaon sa nadyan opisina Departamento de Turismo, DPWH, Buda RTC. Ngunyan isus pading ang pagtao na dyan sa garo na sarong sadit na syudad ay so Navy pa palan yan ang mga original dyan so NAV4SOL yan ang yaon dyan ngunyan. Ngunya ito, ngunya nadagdagan pa, garo na sarong komunidad. Ayan na kanaan, ayan na regional center. Yan, maray na hapon diyan sa Indo. Yaon na diyan so PSA, so opisina ni Director Engineer Cynthia Perdiz. Yan, good afternoon. Engineer Cynthia Perdiz. And then sa mga men and women kan Philippine Statistics Authority. Yaon na diyan so PRC. So COA. Yaon na dyan, nagkabiyo-biyo na. DNR. Yan ang kay nagkunyan na dyan, nagbiyo na. So DPWH, dari daay na mabaga dyan. Hindi ako kung sisay na sana nag-opisina dyan sa DPWH, ta so region baga, auto na sa airport. Yaon na sa region. Hindi ako dyan sa dating opisina nila, kung sisay na nag-okupar kaan. Yeah. Padignal, pwede na, hilinga na daw tabi kung pwede na, mag-signal ka sana. Kung pwede na kitang mag-bye-bye. O pwede na sabi ni Compadre Rinaldo. O di sige, paano ka yan? Tama bareta man kitang alas 5. Salamat kan sa inyong pagginanyog. Asin mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita.